Ikkine amar Mizoramottun Manbola Dangu Doctor Buddhodon Chakma, te hiju hobo, mui tare ahoban janangor, tar boktobboan tuli dotton. Ja, bekkunore juju, sobananoreyo. Shortcut maribong. Topic-ko do bari interesting, customary law bepare. Senottei muiyo bari sot pangor. Ebong mui jeni jabo somajot hoi ejong, seni alap alochona otte. Senottei ekku bidhayok ijebe ba legislator ijebe, mone gorong, jehetu ainani lastedi ama adot oi age, legislation guribatte ba je hono ekko niyom ainot poriborton guribatte ole, swikriti dibatte ole, je elected representative un lagon, village council ot ok ba district council ot ok ba state ot ok. Te hajei jidukko point ecche udi ecchon, bishesh guri Bangladesh-ottun Subrajyoti babu, te ama Raja babur hoda hiju iyot mili degi, te sot selunge jeni nitto bitto ama idu eje, te chairman sahab ekka hoito 10-12 minute lagi pare. Baj morottun obe pare, ebong baj mileun obe pare. Hi gorana? Generally amar somajot agede morottun do baj ole honno obode, morodo iyan do dadagiriyan do jai. Te mileun baj ole emon obosta hille mo iye jeneyo ikko mile, je mo ghorot roye. E sibe ikko hudi no pare, 2 bojor moto olo bojeye. Ta atte soro porjonto rojona gore, baj milebo hoi. Te mui hissu no hong mane je harap lagge. Dokke gurinei hajei senottei se baj morot ar mileune hi bojei paribek, na aro bol oi paribek, na hi sari di paribek, na hi sari di no paribek. Se bepare senottei hono do ultimately je jinissani amar somajot somadan no oi, seni general line-ot jai. Bharodo songbidano, Bharodot tele Bharodo songbidano under-e jebong, Bangladeshot tele Bangladesho songbidano under-e jebong, mane bichar dhara onusare ai, High Court ba Supreme Court hoi. Te senottei se jagat, seni to ultimate remedy. Laj daruga nai. Ama somajot jodi hono bichar dhara, bichar bidhi no thaide oi, sokkene te uguredi jaide. Te haje hono samajik bichar dhara onusare jebatte ole mui je ekkan mone goronge, amar medical science je ekkan dorkar age, senoro iye nejana, hi hobo, medical investigation. Morotto hi baj ole male hi jode bode baj nahi, jonmogoto baj nahi, baj obar do onek haron o age. Bana bile ekkan harone baj obo sen noi, milebo yo siyani. Senotte medical science-or sahara lonei loi, ba asroy lonei loi, hi eje test report, sei onusare mone gorong, samajik amar bijer bidi sinire ekkena, iye, hi ragile gom obo. Medical science-or report-ani hi hoi? Milebo baj ole yo ek dagi puropuri baj ole do hissu guribar nei. Ek dagi semi baj agon. Te sigunore do boja padibe, te sagor artificial insemination, test tube baby, nanan babotter hono poddoti roi jeyegoi. He, pedot oneyo, boja ba no oneyo, artificially onek kichu guribatte se jinissani amar somajot thana usit. Te se poredi mane iyot diyen hobar sembe medical science-or sahara lona. Samajik poddhotibo onusare side by side medical science-oro iyegan lobong ami, mane asroy lobong. Medical science-e hi hoi tara bajonar haronan. Te dui olode property rights-or bepare iyot birat gurinei controversy. Ama idu je nitto bito ami degi. Suppose bile bobo mori gelo. Bobo thik elo, bobo jedokkon elo, bap ma sor sori seye, iyegun hi nang hoide nonon bile dorun seye, dole dale seye, milebo bile olpo boyose, onno harone ta nekko mara polo. Mara porinei milebo motamuti uromba oi jeyegoi. He, goda adam hajor gorer, te sorboi, hi goribo? Property to generally iyen ekdom understood, natural justice. Milebo tele morotto jodi nekko jodi more, automatic by virtue of, hi hobo ekkan manobikotar khatire nekkor sompottir odhikari oide mokko. Iyen oswikar hono jone gorana usit noi. Hintu controversy hubot eje, nekko mara gelo, milebo goda adam hajor guri guri berar, ekkan omondo hoda aro porba loi loi berar. Te sot obosta hi obo? Sorbor goda sompottiyo nilo, aro hina hoide onyo morotteyo songsar gorilo goi. Te senotte mui mone gorong sei khetre judi oide oi, ma bor jibe nahi bego dangor huk, bego dangor hubo ai, judi bo no loide oi, siber sei iyegan thana usit mone goronge mui, odhikaran. Te ta mare dibette sai, nahi tar babor sompottigan bego dangor hubo ijebe te thebo. Iyen ekkan mone gorong se anye lipiboddo bhabe ekkan amar ainot, customary law-t ejana usit. Te se poredi ei buro mile, iyen LB sabe hoda holo. Oi, se anye bohut agon. Ek dagi oti sikkito ole oyo jete hutte par doran. Te onyo morode ole yo, ba ibe bejat iye loi hina hoide ai pai, ibe no hobo, ibe no hobo. Se anye dhoronor gurinei eje. Te haje sen judi ole, mui mone gorong ama customary CADC customary law bo do age, mane milebo judi bejat loi oide oi, instantly tar sei status an sej oi jaide. Changma ijebe yo sej obo, ST ijebe yo sej obo, hintu ama idu generally dega jaide Dongka loyon doi, Mizo loyon, Mizo un do je ST, Dongka lole goi, Bangal lole goi, Musolman lole goi, siguneyo Changma legon de. Are? Hikko hina hoide gecche Nagla Musolman lebe, sibe hene aro Changma ligibogi. Iyen honodin oi no pare, mui ekkore mani no parong ge siyen. Haje senotte se jinissan amar je iye ona usit, aingoto bhabe, mane judi onyo jat loi oide oi, mane tar status an Chakma ijebe se bide iyegan mone gorong ekkena hiju sidur consideration ot anana usit noi. Ar se anye ole amar ei controlling an no thebo. Judiyo ba ecche manob olode emon iye, ain no mane iye olode ajo manobbun. Goru sugore tara manon. Iye borele gora bidire borele tara lokki. Hintu manuchun olode emon jinis, ain banei diyo ami, ain banei diyo ami. Te haje senotte se jinissanir poidene amar je nojor ragana usit, jibe nahi common customary law hoda hor, ei somosto jinissani ama idu ejana usit. Te milegunor sompottiganir bepare mui aro ekka tuli dhorong. Ei sompottiganiyo mui mone gorong iyen do bapporo hiju ekkena iye thana usit. Bile mor puo ikko age, ji ikko age, sen do tar odhikar thana usit, ta jibore dibo nahi pobore hodokkani dibo. Sen je tar hiju bap magunor se iyan thana usit mone gorong. Te se poredi sumlongo oja. Iyen ekkan biret, ikkunu ek dagi dhormo mane igun bari gurinei ami dharmik oyei, samaiye dhormiyo bhabe guribatte sei. Te Bhogoban Buddho yo do je amar chairman sabe yo hoye, Bhogoban Buddho hono din te sumlongot hono jon noyo jai, harore ashirbad no gore, te do hoyede mok nole guri te balle sen olode uttom. He. Hintu tobu hitte gori, ekkan samajik riti niti oye goi. Te haje senotte ei sumlongo jemon Bangalunot je anye tara Brahmon agon, pujo parbon goron. Amaro se anye ekko hono international committee thebo nahi jottun Mizoramottun bile omuk, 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 sigun bile adamor ekko motamoti Changma sumlongo Brahmon nai, sumlongo oja. Sedokke dhoronor gurinei. Te sibe hi hona usit? Andajore pujok guri bojillo goi, dojon ibo hulhulot bajong bajong, modo baj burung burung, ar sibe sutro iye hoi dile do, sumlongo montro hoi dile, ei sot sej obo. Haje se no obatte, mane ei jinissani at least sibe sumlongo pujo bojibar agede ek ret agede te osto sil dotto. Osto sil dhurinei te dole gurinei dhudi panjabi pininei boccho. Te senotte tar basic ekkan jinis thana usit obo. Te se poredi hodokkani ami gorbo gurinei hoi pari Chakma Autonomous District Council-ot, Village Council-ot jibe gaon panchayat hoi ami, sot ami mohilagunore already mui jokke sidu khomotat elung, sokkene ami tarare se odhikaran dei. One third reservation, 500 judi Village Council-o seat on do, ekko mile compulsory elected. Jokke nuo nuo gocche togene no oide. Mileguno tomare duj age, iye bana morottunore duj no do. Togele no paide. Ejo, ejo, nomination file-o tenga porjonto di dibong oyede. Jokke nuo nuo oi. Hintu ekkuno line-ot docchon. Bohut candidate oyon. Te iyen Tripurat hedokke hobor no oyon, dejot hedokke hobor no oyon, iyen ona usit. Te se poredi customary law bo bepare ekka guri ei hodagan hom, judi uniformity ami anibatte sei di oi, senor positive impact, negative impact. Te generally jador sin porichoy dibatte do customary law ekko hamakkai dorkar. Te haje se customary law bo loi ami huddur advance obong, sena hoti or nahi, gelle hille honna olo patriotic oyo, hintu mane hi hobonne ultra communalist no ona, jot nahi jattor hoti oi, se jinissan ami monot ragebong. Te Sei poredi aro ekkan prai dega jai ikkunu online hi-fi. Online-e Langpagalot purana. Ha. Arunachalottun iyen especially dega jatte Arunachal ar Mizorame. Online motamuti hi-fi. Sindittun indi ejon, indittun sindi jan. Te ei jinissani poredi todonto gurinei dega jai de mileboro nek age, morottoro mok age. Te umile amar honna holo Arunachalottun, amar gaonburo sabe. Te seni olode simple iye, hodokkani criminal case, robbery, bank robbery oye, huni ajami case oye. Te seni to customary law under-e ami handle guri no paribong, jehetu criminal case. Te eniyo, judi ami pabi no oi di oi, ami nak di moribong hodon de. Te sedokke dhoronor judi ole immediate gaonburo uno torobottun jibe in charge tai, thanat FIR gorana usit obo. Iyen olode tomai dumor ekkan janoni. Te se poredi mile morot, nekke mile, nekke morot, sinno porijoy hedok guri dibong. Iyen agatte mone gorong ecche no nigilibo enor somadan. Tobe brain gamana usit. Hobor no pei. Bangali uno do tarar iye sinduran lagele oro ibe mile. Songho bangori lagele bojeye. Hintu morodor amar morottunoro sinno nei, mileunoro sinno nei, bekkun motamuti ek dok. Judi hobor no pele ai, te ini je thana usit bilinei mui mone gorong, te sei poredi, last-edi bana ekkan hoda hom, 2-3 minute, chairman sahab. Ei danor bepare. Helliyo sunyong, e jaulo kano noi, tobu e nedot tani tani selung. Amar se dano bepare, sonar sabek, sonar sigor hi hi, nanan babotte hi. Tobe dano bepare mui jiddur, mo ijebe mui jiddur gorong, ami pebatte dan guri di. Uguredi jebatte, hi nang hoide nirban sorgo jebatte, seni no guri. Iyen dongor, mo oi sagori bedo. Iyen dongor helle bank balance ektal odak. Sedokke noi do. Danor sittogulo hibabe goror? Purbo chetona, muncho chetona, opor chetona lonei loi golle moi je dan golle amar odhikar am puroi. Hintu dan dibar agede jen tomar daitto. Tumi se thaguchere bande bore dibe ne no dibe jen tomar bepar. Hintu dibar poredi objection thanagan mui je settun no mano, karon bhante gunu ikko ek dokke noi. Ongulimalore orohot baneye, te se Ongulimale heyanyo mane elo huttun hi oye goi. Te thik se dokke guri ekdom bhante gunu ek dagi mui hoto omugore no manong, mui somugore manong. Edokke guri je jale poriborton oi, mui mone gorong sen sadhinotagan thana usit. Hintu oi somalochonagan sonar sabek dilo, bhante loi, Buddho do no loi. Sedokkani noi mui mone gorong, aro complicated obo goi dhormogan sini. Tara bepar, dan dette iber bepar, dan lotte iber bepar, siyen. Te senotte ittur porjonto hone bekkunore dhonnobad. Dhonnobad. Amar somoy